No może Mergendaro, Kuslar? To jest krupny plan. W общем, elek min technika stelibu kenisi bula tagayn. Uqtuk kuyamda, krupny plan na alu ishin. И үз бармақ мата тұрғайын. Үз бармақ матам. Хамо. Оңғы вақыт ұшындай қатқа көстім. Трипод деп атала. Трипод. Неме үшін оны ішарым? Сөнке менің ойымса атта ярша қатнашым келі құйуы триподты құйуы оңайырақ бұласық дейдігіне алағым ба? Ұшай. Вот. Нима келіп сығыр, атта ярышты қатнашқандар хам. Білер бүтінді. Все.